Avstraliya ükümeti orman yanğınlardan soñ yerine ketirüv içün milliard 400 million dollar ayıracaq. Bu aqta memleketniñ baş naziri Skott Morrison haber etti. Para ögümizdeki 2 yıl devamında yavaş-yavaş berilecek. Para çiftlik, belediye müessiseleri ve yollarnıñ ğayrıdan tiklenilüvi içün qullanılacaq. Avstraliya qıtasında yanğınlar keçken sene oktâbr ayında başlandı. Yanğınlar sebebinden 24 kişi ve 500 million ayvan öldi. 5 million gektarlıq meydan yanıp bitti. Alev 2000 ev yoq etti. Başlıqlarnıñ fikrince, yanğınlar yoq etüvi içün aftalar ve atta aylar kerek olacaq. 24 fatalities have been reported across the country. Bütün memlekette 24 kişi elâk oldı, olardan 18 Yañı Cenübiy Uelste, 3 Viktoriyada ve 3 Cenübiy Avstraliyada. Yaqınlarını, evlerini ğayıp etkenlerge teren taziyelerimizni bildiremiz.